السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة جديدة من سلسلة دروس مادة l'économie et organisation administrative de l'entreprise، اللي هاد العام ان شاء الله غتكون بحلة جديدة وبطريقة جديدة qui est très facile، qui est très simple et surtout efficace. Alors من بعد la vidéo الاول عندنا la première séance ديال l'économie et organisation administrative d'entreprise. Alors في الفيديو اللي فات كنت قلت لكم بان بالنسبه لهاد la matière هادي غنحاولوا نخدموا après l'explication ديال chaque chapitre ou bien partie، on va essayer de répondre aux questions qui se répètent au niveau de l'examen national. Donc اول partie اللي عندكم في ال programme ديال هاد السنه هادي، هاد الدرس هذا خاص بالتلاميذ ديال sciences de gestion comptable. Donc la première partie، il concerne l'organisation de l'approvisionnement. Donc بالنسبة l'organisation de l'approvisionnement، il faut savoir qu'est-ce que c'est que l'approvisionnement. Donc l'approvisionnement، par définition، c'est la fonction qui est responsable de fournir les biens et les services nécessaires au fonctionnement de l'entreprise. يعني c'est une fonction يعني اللي المهمة ديالها أنها تمكن l'entreprise من الحصول على les biens et les services dont elle a besoin pour démarrer son appareil productif. يعني l'entreprise كتحاول، يعني هنا هاد ال fonction d'approvisionnement كتمكن l'entreprise ما توفر على او تحصل على جميع les matières premières، les biens et services qui sont utilisés pour produire des produits finis. Donc c'est une fonction اللي كتمكن l'entreprise قلنا من انها تحصل على جميع المواد الاوليه باش ت assurer le bon fonctionnement ديالها. هاد les biens et services خصهم يكونوا au prix le plus bas possible، خاصهم يكونوا d'une meilleure qualité، وخصهم تحصل عليهم l'entreprise au moment voulu. هاد ال fonction d'approvisionnement ما فيهاش غير l'acte d'achat، فيها حتى l'acte de stockage. Donc l'approvisionnement كتجمع ما بين deux actes، l'acte الاولى اللي هي l'achat زائد l'acte الثانيه اللي هي le stockage. L'achat زائد le stockage كنسميوهم l'approvisionnement. بالنسبه les sources d'approvisionnement اللي كاينين، يعني l'entreprise منين كتجيب les matières premières ديالها باش démarrer la production، كتجيبهم يا اما من ال marché local، يعني من السوق المحليه، او لا ال marché régional جهويا، او لا وطنيا marché national، او لا لما لقاتش au niveau national هادوك les matières premières اللي غتحتاجهم، راه كتمشي تستوردهم من الخارج، بالتالي من ال marché international. دابا غنشوفو quels sont les modes d'approvisionnement. هنا les modes d'approvisionnement كيختلفوا باختلاف ديال ال mode de production selon les contraintes commerciales. شنو هما les modes de production؟ عندنا mode de production pour le stock وعندنا un mode de production à la commande. بالنسبه لل mode de production pour le stock، هنا la production قال لك est entamée à l'avance، en amont. هنا les produits étant fabriqués en grande série standard pour le stock et non pour un client identifié. يعني هنا la production، les produits هنا sont fabriqués en grande série، يعني l'entreprise غير كتنتج وكتستوكي، كتنتج، il produit، il stocke، il produit، il stocke. Donc هنا كتنتج des produits qui sont standards، بحال الحليب مثلا، بحال الزيت، بحال les téléphones نيت portables، يعني كتخدم وكتستوكي. بالنسبه لل production à la commande، non، هنا ال processus d'approvisionnement il est déclenché au moment de la commande et de la demande précise de la clientèle، كنسميوها en aval. هنا ال mode de production. L'entreprise ما كتجيش وكتنتج حتى كتجيها واحد la demande، واحد la commande précise من ال clientèle، حتى كيقول لهم مثلا le client راه بغيت واحد مثلا واحد البيت نعاس مثلا كيكون فيه واحد المواصفات معينه par exemple. Donc هنايا l'entreprise, il essaye de produire ce bien à travers les caractéristiques données par le client. هنا ال client كيبغي واحد المواصفات معينه في le produit. L'entreprise كتنتج داك le produit selon les caractéristiques désirées par le client. بالنسبه les avantages et les inconvénients de chaque mode. بالنسبه les avantages ديال la production pour le stock، عندنا la disponibilité immédiate du produit. Donc ملي كتكون عندي production pour le stock، هنا ملي كنبغي نبيع le produit كنلقاه موجود عندي في le stock، donc كيكون il est disponible. كاين réalisation de l'économie d'échelle. هنا l'entreprise غت réaliser l'économie d'échelle. حنا كنعرفوا ان l'économie d'échelle، كما كنت شرحت لكم في الفيديوهات السابقه، l'économie d'échelle شنو هي؟ هي la baisse des coûts fixes en fonction des quantités produites او vendues. كيفاش؟ مثلا نعطيكم واحد l'exemple، مثلا ناخذ une boulangerie. Boulangerie، عندنا ال boulangerie A و boulangerie B. ال boulangerie A، المخبزه الاولى A، كتنتج ليا مثلا 200 خبزه في النهار، والمخبزه الثانيه كتنتج مثلا 1000 خبزه في النهار. Les deux boulangeries عندهم le loyer par exemple ديال 10000 درهم. Donc هنا l'entreprise الاولى كتنتج فقط 200 يعني baguettes par exemple، donc هذاك le coût اللي غتخلص le loyer غيجيها غالي، ماشي بحال l'entreprise B اللي كتنتج وكتبيع 1000 خبزه في النهار. Donc هادوك les coûts fixes اللي هو le loyer غيجي l'entreprise الثانيه رخيص بالنسبه l'entreprise الاولى. Donc هذه كتسمى l'économie d'échelle، يعني la baisse ديال les coûts en fonction de la quantité vendue. قد ما كبرات la quantité vendue ولا produite، les coûts fixes تيهبطوا. هذه كتسمى l'économie d'échelle. هنا la production pour le stock غتمكن l'entreprise من la réalisation ديال l'économie d'échelle. بالنسبه les limites، عندنا le risque des invendus. الا كنت كننتج pour le stock، كندير la production pour le stock، راه يقدروا يبقاو عندي des produits qui sont invendus. هنا c'est un risque بالنسبه l'entreprise. Augmentation des coûts de stockage، لان le stockage عنده un coût، خاصك عساس اللي غتخلصو على داك le stock، يعني يحضي ليك، خاصك la lumière، يعني تخلص الضو مثلا، تبقى شاعل عليه الضو مثلا. Donc هنا كاين des coûts générés par le stockage. بالنسبه les avantages ديال ال production à la commande، هنا كاين la certitude des ventes. هنا l'entreprise ما كيبقاش عندك مشكل تقدر تبيع ليها la marchandise ولا ال produit fini ولا لا، عفوا، ال produit fini ولا لا. Donc هنا كيكون عندك la certitude des ventes، كتكون متاكد ومتيقن l'entreprise انها غادي تبيع ال produit ديالها. كاين satisfaction parfaite des clients. هنا l'entreprise ملي كتصنع واحد ال produit اللي فيه واحد المواصفات معينه بغاها le client، راه كيكون il est très satisfait. بالنسبه les limites ديالها، كاين délai de production et livraison très long، يعني هنا قد ما يعني اللي كانت عندنا ال production à la commande، هنا كتاخذ وقت طويل باش تصوب داك ال produit اللي خصو des caractéristiques spécifiques لداك le client. Donc هنا le délai de production كيكون trop long et le délai de livraison est trop long، وكاين ال risque de dépendance de l'entreprise. Donc بخلاصه كان هذا واحد ال partie من le cours ديال يعني l'économie, organisation, administration de l'entreprise فيما يخص l'organisation de l'approvisionnement. كنتمنى هاد les vidéos تكون نالت الاعجاب ديالكم. الى عجبتكم، متنساوش بارطاجيو avec vos amis، تضغطوا على الجرس، ديروا abonner باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. كنتمنى لكم التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.